Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 12 tarík, 9 mac, 2019, añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottí uggúa koum duniyaittí hótom ói zargói de, héndilla maincóre Min Aung Hlaing e thiañ diyé, modot goijjé. Goto kaillar hóborot mazé héndilla maincóre Min Aung Hlaing ki goijjé de, modot goijjé de. Musolman bóle ódde. Tara Ringun mazé táke hát gór. Héndilla maincóre modot goijjé de ekkán hotá, ziín thiañ diyé en hoór, mosjid ekkánor mazé Min Aung Hlaing e. Yar baade aró endilla de asé, Aikkafor mazé, uá uththá kema hoódde, híyanot mazé, kessú de asé, giya goijjé, hórkot goijjé, ítara zorurot mozin hórkot eriya, tarár hórkot taráttu eri. Tóile dusára aró kessú hóbor asé, ziyán niki Allaye no maille bondaye mari no fare. Rohingya hotát uggúa bosón hoóde, raké Allah mare hoón. Allaye zodi raké, mare hoón. Hone maribó? Mari no fare. Tóile cisínoré gom gorí foila cúrut mazé buzáiti añí onoráre, zibá uggúa Min Aung Hlaing e hát góroré kessú thiañ mosjid ekkánor mazé Min Aung Hlaing nize háite baijjé dóa di, híte kessú thiañ mosjid ekkánot diyé buli hoói, engori fotó mariyóre maincóre dahár de héndilla dekór. Híba koum óiye de Ju Lumiu en hoó. Hítara taráre tará musolman en hoó. Tóile etodin hóbor accíl ya no accíl, ibá óilde oinno hísab. Goto ek háfta age tarár hákikot neelaiyé RFA media olaye. Tará óiye de Irakor manúic bóle. Hoçiyar manúic? Irakor manúic. Irakor manúic, Irakottí tará 1785 mazé aiccé de. Tóile 1785 mazé Bormát aiccé en hoór, ítarar bóle itihas, ín ódde giyattú hoiyé de Bormís telibicónottí. Zibá Ju Lumiu en hoór, ehón Bormát asé de hát gór. Ítararé thiañ diyé hoódde, mosjid ekkánor mazé taráre kessú thiañ diyé en hoódde. Ítara Mog musolman ne, Mog ne, ín Allah behétor zane, yián hoói uddá no fare. Toóu taráre thiañ diyé en hoór Min Aung Hlaing. Tóile tará 1780 mazé Bormár mazé aiccé. 85 mazé. Híyanttú 1890 fán, 80 fán tará eçe táikke. Tóile tákiyóre, bongcó barer, táker. Ítarar bóle duwá mottá de asé tarár tobá óiye. Arkanor mazé dui mottá, Arkanot homor Bormár mazé taráttí dui mottá tobá ói soillé. Ek mottá tobá ói soillé de 1946 ot, 45 ot, héto dinot mazé Mogor hítara British government e tarár bicí nuksan goijjé de uá. Íba akéri eriya 1946, 45 or mazé ba akéri nuksan goijjé de. Lekin British government zetodin accíl, etodin foijjonto taráre nuksan gorát accíl de. Hítara nize hoódde. Video íbar mazé hoór RFA mediar mazé. Keén hoódde? Britice hoódde, tuáñra Japanor sáñt diyó. Foóila Japane hoódde maincé íba koum bicí accíl eçé. Japane hókumot goijjé de 12 bosór, híyanttú Japane hoódde maincé tuáñra Briticore sáñt diyó en hoiyóre. Yá goto bái taráttu soillé abar Britice to mazé dec loi félaiyé. Abar British zetodin accíl, etodin mazé taráre duk diyat accíl. Zaga yíanor mazé British hátot táite yó, Britishor hátot táite yó, zaga yíanor mazé Britice taráre citizen no de. Britice taráre citizen no de. Tóile citizen no de Britice roiyé ehón, yíantu 46 foijjonto, 47 foijjonto de asé, ítararé akéri zala zalaiyé. Mani tarár koum ókkol loi zai, honókka mamalat foilló, tarár koumoré ziyól diyé, tui tar lói hoijja bazaiyós, decót tar lói, honókkan só-sompottí foilló, tarár lói hoijja bazaiyós, tarár lói maittóska, honókkan zogara óiló, héndilla hál háliyótor mazé hár torof taráre nuksan goijjé Briticor hókumote. Tarár koum híntu bicí accíl de, 1780 lóti 1890 foijjonto tarár koum bicí accíl dé, 1800 foijjonto, 1890 foijjonto bicí accíl dé eçé, kintu akérottú kissú kissú ikká ikká zargói, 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 zargói. Héilla zaite zaite akér foijjonto de asé, ehón 46 foijjonto akéri mariyóre baade hítararé Bormar azadi fai giyói. Bormar azadi faiyé de ottót ítara ki goijjé dé? Ó dada, azad olar fóti, gó gó Briticor fóti soillé, abbar Japanor fóti soillé, abbar Briticor fóti soillé, abbar Bormar fóti solér, abbar Bormar hókumotor fóti e foijjonto solat asé. Tóile tará no ziyán solé híyanot théng de dé. Ekkán ítara tobáyi, ítara hoór nize. No ziyán solé, híyanot théng de dé. Toi héndilar mazé de asé, tará hé óite tobáyi sola cúru goríya. Tarár koumoré Borma azad óiyoré baade 1962 mazé, 1962 mazé, uade 47 foijjonto tobáyi gorár mazé korib de asé 600-700 foijjonto gór accíl tarár. Ítara Irakottú giyé dé bóle, tarár gín tará yó nize baze hoó, añára Irakottú aiccí dé en hoór, tarár nizor zubanottí. Toi 600-700 gór híinottí 1962 mazé New Wing Law Press Ubain zettór mazé zari goijjé. Toi ítarar sombottí ziín accíl, híin bekkún furai giyói. Híin bekkún New Wing Law mazé decóitta ókkole hariyóre loi félaiyé. Kiyá, báca ókkole kessú gorí nofaribó en hoiyóre de asé, giyan diyé dé. Báca ókkolor honó kessú nái eçé. En hoiyóre law diyé dé, Press Ubain hoilé, Press Ubain gorí félaiyé, bidecóittar kessú nái. Íbar hoó de Press Ubain. Tóile hé sulat mazé bicí baár decór manúice, manúic ókkol decót góilte góilte asólor mazé, ekkuare decót mazé bicí icca cis baár decór maincór ógil goi. Bormar mazé bicí icca cis de asé, bidecóitta maincór ógil goi. Toi New Wing sorkare ekkuare Press Ubain en hoiyé mottor duan ziyán zattar góror dorozat mazé uggúa manúic boói roiyé. Toi tui ki eçé boói táikkos? Hóde hoçé tákos, gór yián ma keriya tákon diya ikkái. Dór yián gór tor namot buli hoi ítare di félaiyé Press Ubain. Ekkán duanor muúntu manúic uggúa boói roiyé. Duanor muúntu hóde duan yián keriya solon de mui hálas zaibar cómot mazé zaré muúntu loi faiyé, yián ítar gorí félaiyé. Ar noóile habos fonna loiyóre giyé mui yiánor hozzo, yián mora, yián ítar gorí diyé. Yián Press Ubain gorí félaiyé dé, Press Ubainor mazé ítara só sombottí ziín accíl, Borma sorkare sák gorí loi félaiyé. Mani decóitta sák gorí loi félaiyé tarár só sombot. Tóile 500-600 gór accíl dé tí, kessú mori giyói, ar kessú dáiyoré giyói decótti. Na British government e zeno sole, hénor mazé théng de dé yíanolla buliyóre, na British government e tarare citizen diyé, na Japan government e citizen diyé, na abbaró British government aiccé ítara citizen diyé, na Borma sorkar aiyóre tara citizen diyé. Kiyá dui noór théng dile Funsi raza hoódde harbari bari. Toi huni kiyé de asé ítarare, giyan ó de, citizen no de, hétale tara ciz de asé, sar hannar har gorí félaiyé Bormar military government e. Toi eçe manúic asé de ehón hát gór. Hogor, guñça miliyóre manúic asé de hát gór, e hát gór iín goto ek háfta hanik age de asé tará tuli ainné, íbare Julu Miu en hoó Borma hotár mazé, lekin maincór de asé giyan no zani. Toi e foijjonto ítarare honómikkattú modot ó nái, taráttu sulai hoón baade kessú nái eriya, toi kiccú musolman átot gorá foredde eçé, ítarare átot goredde ya. Min Aung Hlaing ye tarare mosóitor mazé thiañ diyé hoódde, e Julu Miu hoódde, manúic ínoré hát goróre. Hát goróre. Toi añárattú ziín hóbor gua, hóbor iwa gaira asé. Hotá hom hoó, dorhar foille diyán hotá hoó, tinnán hotá hoó, ekkán hotá hoó. Hon mosóitot mazé Min Aung Hlaing ye de asé modot goijjé de yían ekká báñiyoré hoón sa. Yían ki musolmanor mosóit? Náki noó? Ar íba zat honnúa, íba hondila? Ekká báñiyoré hoón sa, yían zoruri bicí. Ekká bar Uthuma kemot mazé, Uthuma Pengkemot mazé de asé, Uthumar baganor mazé, ítara Uthumatte 80 bosór furaiyé. Uthuma hoóde híba uggúa añárar Cáer Ikbal sáfor dóilla uggúa foróinna, bicí zanoinna, buzóinna manúic en hoódde aikká bor. mazé de asé, ítar feng ókkol asé, íta 80 bosór furaiyé dé tolla moijjé dé, ne, óiye dé ne moijjé dé 80 bosór furaiyé dé, taré de asé giya diyé dé en hoódde. Tar 80 bosór furaiyé dé bosór íbaré de asé kiyal gorédde riya, íbaré de asé, ítar izzot gorédde, leza gorédde eçé, ítara kessú fúañti hotá yó hoói di féladde. Horkot ókkol. Íba uggúa Allama Ikbale ágilé yáttu bicí cúndor ágibó. Toóu mogor hé sular mazé ítarattú elómdar no accíl dé hétolla, ó Uthama hoódde híba Eciyar kessú histori leikké, ar Mog dhumor kessú leikké, Musolmanolla leikkíl dé inde asé luwai félaiyé Mog ókkol, sorkar ókkole ziín accíl iín, ó mogor tarár gín tará ziyata gorí raikké dé. Te hétolla híbaye de asé, íbaré aziya Moge sistem banai, híbar din falon gorér, híba mori giyói de eto bosór óiye, ziyata accíl, endila goijjíl, iín goijjíl, en hoi. Toi itihas ókkol gorér, héçe bútore goríyore kissú de asé sorkari bafe ham gorér. Mani, koumoré engorí marer, dórer, iín no gorón sa, añára azadir sáñte kissú gorí no farir, eskuilla fuain ókkole kissú gorí no farir, añárattú bicí zorurot asé, firi gorí faribólla bóliyore, kanunot endila leká asé, kintu kissú hoiyé. Héçe añárálla kissú no hoó, ziyán Min Aung Hlaing e goijjé, héçe yó añárálla kissú no. Kiyólla no, híte goijjé dé, ju hodi Musolman óine no, Allah behétor zane, rengor mazé hát gor asé, hítara yó ankorib honomikká zaibolla, gujja hálka ói giyói, tará híntu aiccé dé yían óile ki óiye hontí, Irakottú aiccé dé yían óile ki óiye, tarár koum ziín accíl, Britice mari félaiye, Japane mari félaiye, Borma hókumote nissú nabud gorí félaiye, goillé ki óiye? Lekin tarár mulang óre furai giyói. Ítara accíl dé hoñtte 1785 mazé. Tóile hé todinot mazé aiccé dé, tóile tarár mulang zette óre furai giyói, taráttu eçé mori zagói forer, furai zagói forer. Eçé citizen no fa. No de. Toi hétolla bóliyore taráre modot goijjé en hoódde héndila mosóitor mazé. Añárálla kessú goijjé dé yían tuáñra no buijjó, ainda héndila hotá bezuilla faile gom gorí buzíbolla kucíc gorón sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.